Soyez positif. Ili positif. Amin. Teẓram belli ayen i ɣ-d-yezzin merra, yespusi-aɣ-id ad nili négatif. Ama nwali lexbarat, lmut, lgarat, ayen n dir. Des fois, même ma tqeṣṣreḍ d watmaten, la plupart du temps, la joie-nni-ines ur tt-yespartaji ara yid-k. Lameɛna ad d-yawi iɣeblan-ines. Ah, yumayna ɛaceɣ-d akka, ah, yumayna ǧǧeɣ-d akka. Donc, la plupart du temps, ama d watmaten, ama d twaculin-nneɣ, ama d lexbarat, ama d les infos, la plupart du temps, d ayen n dir i ɣ-d-yettaweḍ. Lexbarat d ayen n dir i ken-d-yettaweḍ. Ɣef wayagi, des fois, ayagi yesɛa l'influence ɣef tudert-nneɣ. Après, ur nettfiq ara, d ayagi nhedder ma nekkni di tudert-nneɣ. Ɣef wayagi, le seul i d-yeqqaren ayen yelhan, yettuqruj ɣer wayen yelhan, d la Bible. Heggaɣ-awen la vie meilleure. Heggaɣ-awen ayen i ifazen. Kečči d Momo Tiṭi. Ḥemmleɣ-k, mmuteɣ fell-ak, burkeɣ-k. Ad aliɣ ɣer yigenwan, ad wen-heggiɣ ixxamen. Lehdur-is akk lhan. Ḥess Yasuɛ Lmasiḥ, ḥess le seul i d-yeqqaren ayen yelhan, yettuqruj. Deg wasmi d-kkreɣ si wayen n diri ssneɣ. Ama asmi ɣreɣ la Bible i d-yeqqar, d'ailleurs, yuɛer-iyi ad qebleɣ belli Lmasiḥ iḥemmel-iyi. Yuɛer-iyi. Ayɣer? Parce que nnumeɣ toujours ttwaqebleɣ. Yak toujours ad xedmeɣ l'effort bac i yi-qeblen. Le seul i d-yeqqaren qebleɣ-k akken lliɣ, ad wen-d-iniɣ, d Lmasiḥ i d le seul i kkiɣ bac qebleɣ l'idée-agi, d Lmasiḥ iḥemmel-iyi.